Laping Leos Bianong! Programa apakaburay-rayan dagiti pagteng nagtaod ka dagiti sursurat dagiti naayat at dumdumngeg makapakatawa makapalit makapaisem ngem paspasamak met dagitoy magbangking iti abaga iti asino man ngagbaklay. Amin dagitoy ket intay ibirukan iti umno asong batkan solusyon babaan ken ni Mang Bianong ditoy Laping Leos Bianong manipod iti orihinal apan ang isurat ken nasariwawag apanunot ni Fernando Obado ken iti panangitultuloy nga isursurat ni Joby Tupais. Direksyon, Perry Claro. Palubusan da kami nga rod nga intay luktan da iti programa, iti panang silpo, kan adalem a kapanunutan ti pagayam tayo, Perry Claro Kas, Mang Bianong ditoy, Laping Leos Bianong. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions, kan Lady L Channel. Naimbag nga orasyo amin kadrama kan kados ngay. Sakbay nga intay basaan ti surat ni Imong, wayaan tayo man pa dagiti kablaw tayo itay tangatang. Shout out dita Dangdangla, San Juan, La Union. Kablaawak man ni Papangkaw nga agbilbilag iti Erek, Reynaldo Abad, ni mamangkaw ay Rain Abad from Jinken. Kablaaw ken ni B. Espirito. Naragsa ka pa nagdingag ken ni lakay ko John Cananilia nakangursi 8. Nagtaod ken ni Nenalyn Cabanilla. Shout out ken ni Rodora Soriano dita Parey. Kablaaw kan ni Lenny Bringas dita Singapore. Shout out kan ni Irene Castro dita Bahrain. Naragsa ka palagdengag ti Lladeras family dita Malig Isabela kan Tabok Kalinga. Bueno, kastoy nga rudan ti surat ni pagayan tayo nga Imong ite La Union. Kan ka Mang Bianong? Naimbag nga orasyo amin sangbayan to'y surat ko. Ilingid naklakuman itinagan nga Imong. Nakapagsurat akmat takayat kuman nga idawatan iti solusyon to'y parikot nga idatag ko ken ka. May saak nga ama Mang Bianong ada iji abroad ni Manny nga anak may. Ket iso ti mang susustento kada kami nga agasawa. Iso naalwan nga raw ti biyag may, ta dapay dagak suksukaya. Kastoy man nga raw nga irugek tinanipudan ti pakarikutak iti agdama Mang Bianaw. Anyamutang, naabak akong manan. Sayang ti panangabak ko, di kalman. Oraw, Oh, abayang kalimbawng. dumawat akman dita bulong ti sabadita paraangan yaw, ta pagbungon ko ijay itunok asida. Mangala kayo latan ng kal. Ay, anyamutang, sayang talaga. Kumusta ak manan? Barin no makabawi ak. Agoray ka man, agoray ka. Kanya laon na iti pagkakumikumam dita cellphone maw. Pimusta ak man ang kal? Mayat da ito'y kahit no kanayon ti panangabak. Kanya nga minday taya. Online sabong ang kal. Anya, Mayat da iti ang kal. Nang runa no kanayon ti panangabak. ay sus, narigat na ita. Ang mga numaadik ka, kaanakan. May mayat da ito'yin ta online ang kal. Sana na masapol ang mapanak makidupong-dupong iti palutan no pumustak iti palot. Kasano da ita? Nalakalang ang kal. Kastiman na eh. Magaw, umasidig kayo, ta ipakita kada kayo dito'y cellphone kao.
Sigurado ka kadi ang mga bakak nagtayaan. Wen! Aha? Pilyam anay ti manok mo, Uncle. Tapno sigurado ang mga baka. Ken masapol nga ag-deposit ka pa'y iti cash iti credit yaw. Tapno makaayam kayo, Uncle. Mala, isurum nga rod amin ang naramidan, tapno padasik manday ta. Sige. Isuro kayo nga ag-deposit, Uncle. Oray, ag-deposit kayo iti 200 pesos. Sige man nga raw, padasik tagtaya. Oray basit laeng, bareng no mga bakak. Wala, Uncle. Mayat nga rod nga ayam daytoy. Click, click lang. Alawain, padasik nga rod ti agtaya, bareng no mga bakak. Pagpalpalabasak laeng iti oras. Yahaw! Yahaw! Hoy, Yes! Mo. Ah, Kuko mauntag lagto ka dita. ay, bakit? Nangabakak si ka. Sasawa mo. Nangabakak na raw. Grabe! Yahaw! Nagmayatan da ito ngay ayam tao maduti kwartak. Ay, saan ka maawatan? Anyat nakabakam. Anya nga ay ayam. Online sabaw, bakit? Anya, makipalpalot ka. Sana bali ta online, bakit? Umadupay di kwartak ano kastaw. Nakaamuam iti dayta nga ay ayam. Sigod nga main, adi mo igaman ti cellphone mo na awan ti kasarsarita mo no ka-text mo. Ngam ita, kanayon mo tan aday ta cellphone mo ti igamaw. Ay, kagagangay na ata pumuspusta nga ron mo, bakit? Ay saus, sardang amon dayta, sakbay amaadik ka. Sa anak amaaday. Apay ngamin ay amadanagan kalaunay. Ay ayam ko lang da ito, bakit? Diversyon ko lang. Anya nga, Uncle. Kumusta di ay ayam? Nagsasarunoan ng abakak. Ang ika, agkaraabakak matay. Kasta talaga, Uncle. Gagangay iti ay ayam. Adda maabak. Adamot mga abak. Nairanalaeng ada kayo tinaabak itaakan ito. Ay, sana balit a bumawi ak kaanakan. Una, Uncle. Ang umaayaw ay hindi nagwawagi. Iso asigigit day. Saan nyo nga itulog ang maabak kayo? Kasta tira aramida. Nangabak idikalman iti 10,000 pesos. Apaw, nagdakulay. Una, Uncle. Iso anasubot ko matlaang ti abak ko iti kalabas. Nagbarato nga roden a kaanakan. Una, day talaga yam. Ikan kayaw, iti pagtayayaw, Uncle. Hello, anak ko. Hello, Nanang. Kumusta kayo? Ay, nasaya at mo't anak ko. Si Kakit Didita Kumusta kan? Nasaya at Nanang. Ni tatangay? Ay na, aday jay sa alas. Maki ay ayam iti online. Nay, anyang ito nga ay ayam, Nanang. Scrabble? Ay nagmayat ko man ngay no Scrabble. Ngam saan mout? Anyang aruti ay ayamon na ngay, Nanang. Palot. Anya? Insuro ni insan mo aturo. Iso aday jay. Naadik mo tan iti palot. Kitain nyo Nanang. Ang mga nuday tala ti kukuanan. Kanayon nga raw ti panang bagbagak anak ko. Ala nga raw, nasaya at no kasta. Impawit kong jalawan siyaw itabulan, Nanang. Ay na, agiaman akno kasta anak ko. Kaibibus nga minon di allowance may takinumpletok dagiti masapsapul dito'y balay. Sige nga raw, Nanang. Tanda peramidag. Baliwag tumanan ti umawag. Ay, sige anak ko. Agad nagkaakanayaw hindi ta abroad. Bakay, ikanak man iti limagasaw. Ananwam ti limagasot kat adakala na yun diti balay. Adamot malamot, saanan anas kan agumatang ka iti lamutam.
Takno damat karga ti wallet ko Dayta, tasimmadot ka nga minan nga agmula-mula itinatnatang. Iso nga awanan ti maapit mo nga ilakom, tapno adda kwartam. Sana balay, tano mga bakak iti palaw, kat inati ko pa di mula-mula dito. Awan pa'y banog ka. Anyan, ti kasta pa nagrasrason mo ita. Sabsabalikan, imong. Ikan nakit din iti limagasot a pesos. Ay saus, saanan? Amangan no isugal mo laang. Saan? Karga laing ti wallet ko. Idi damo, pagpalabasak laang iti oras, kung kunak iti panagtaytayak iti online palaut. Ngem idi agangay ket in-enjoy kumutan. Taya akon ataya. Tunggal maabakak, kayat ko ti bumaway. Iso asigiak mo tinasige, mangbiyanong. Aging gaan nakadlawon ti anak ko nga day abroad, ta dawatak adawat iti kwarta na. Kay. Kaipaw-paw itpula ang di kwartayo, tatang. Aping agdawat kayo manan. Kuha nga min anak ko. Kaya ko ti bumawi iti palaw. Anya? Well, anak ko. Sayang di abak kuno dak bumawi. Isapaw itan nak kuman. Di kayo matan iti dayta nga online game, tatang. Sana balik adaklaan mo diti balay anak ko. Sana ka mapan na makidupdupong iti ado at tao. Online palot. Kasano nga min nga ayaman dayta aya? Taoray palot ket addan iti online. Mayat nga ayam anak ko. Nalakala nga suruon day daw. Isuro ka nga register. Tapno maawatam ti ibagbaga. Anya? Awan manak na kamaw alaklakayan. Oray di anak mo nga di abroad, isurong pa yung agay-ayam ti palaut. Tapno maawatan na tayo ayamak. Bakit? Anya kamutan, di ka agpampanunot. Kasanaw dumaadik di anak mo. Anya maatik nga ibagbagamot. Umaduki di ti kwarta na Madoble ti kwarta na iti abroad. Ay na, jak amo kang kaalaklakayan. Saan kang agpampanunot? Kasano ang madublay kat awan tupay in-inted mo kanyak a kwarta pangabak mo? Saan mo ta madubdoble ti kwartam? Tatunggal mangabak ka, itayam manain. Ayat mula ang amadublay. Ngam maabak mo. Iso abokya kan tumanan. Just kikit di day ta, palot dita. Ay apo, ay ayam nga raw. Adda mangabak, ken adda maabak. Unay kalakit din ay. Agay ayam kamot ano kayat mau. Ay na, saanon? Makaaalaklakayan. Into no na adikak matakasken ka. Takitaag man ti pagbambanaga. Bagbaga man di asawa, Bet. Ha? Maluklok-sawa ka talaga kenkwana. Taiso tinang isungsong ken ni Uncle Mau. Ay, no amuyo la kumante. Day tati ka na pagrikrikyaran me. Awan pa iti aldaw asaan kami nga grikyar. Taday talag sugsugalin ti amuna. Konsumisyon at talaga ti kasta nga style ti tao. Kat no nailako pa ni turo di talo akalding me. Kap no adda pagsugal na laan. Ha? Iso ano agkun konsumisyon kayo. Awan tinagdumaan ta ante. Ay salbagkit di dagijay nga agulitag. Toro lang agpaiso nila kay Mau. Taga-toro iti kalukwan. Just kay... Awanan di kwartak apulos Kaya't ko talaga ti makabawi. Nagdakkel di abak ko. Kung nakapadakkel pa di kwartak, anyan ta naabak akmanayin. Adan ni bakit di ta paraangan niya giruruot ka dagiti pinuunti masitas na. Kita man ti pangiduldulinan na iti kwartana. Iso ngamin ti mangigigam iti ipawpaw it ni mani kahit.
Ha? Dito lang ayan dagiti kaw-kawas na ti pangip-ipanan na. Dito'y bulsa dakin unag adaster na. Ha? Ay, kung naktubay kay, at dito ti kwarta na. Jackpot. 1, 2, 3, 4, 5. Ay, eksakto. 5,000 pesos ti adda dito. Jackpot talaga. Ay, pasensyakan, bakit? Alaik pa lang ito 5,000 pesos, wow. Sana bale, tasukatak tumot lang no mga bakaka. Panyamat kan, timayapon di 5,000 pesos ng jaklatan ng abak. Ay, kasano na ito yan? Anya nga jara medak. Kasano ang masukatak ti inalak akwarta ni bakit kao? Bang! Inbong! Naduktalan ng samot ang ti inaramit kao. Inbong! Ayan mo! Adak dito, ibakay! Sikat inangala, iduldulin ko akwartaan niya. Di mo gamdun ti aglibak. Tawad sa bali ang mga laiti dayjay. Tadwa talaang dito'y balay. Pinadas ko lang nga intaya bakit. Sukatak ko man mga bakak ngam. Ay, malas mo na bakaklat ka. Ayop ka. Mangirurumon ka. Kakaiso na anabati itinaudi nga impaw iti anak mo. Ngam tinakaw mo pa'y. Payman. Anyat ko amon bakit? Apay nga inalam day tabalonat. Daytoy ti ipang-urkukin ka. Ay, ditakan! Hay! Ang sublik ka! Kagayan na ito ang nayaba pinalapan ng maternity balonat. Itarayan na pa'y na ang itikunam. Kurang pa'y dayta. Malmalwon ka iti balonat. Ay, sadya! Hay! Ang sublik ka dito, Imong! Imong! Dituyak man pa'y kaanakan. Please, pangasem. Ay, apa yan, Anggal? Nalaos tiluksaw ni Antim Kanyag. Dituyak kumapay baraw. Pasensya kayo ng kalimong. Ngam agawid kayon. Anya? Di mo pagawidin tawarda ka nante. Maday no agsangsango kayo. Ta komporme tiraramidin niyo. Isu nga agawid kayo kit din, uncle. Sangwan yun ni ante. Ang mga numapatay nak ni Antim Gapoy tinalaos aluksaw na. Nasingpet ni ante no awan ti mading aramid yu, uncle. Adda siguro inaramid yu ang nakapaluksaw kan kuana Isu akas jay. Isu nga agawid kayo, tasangwan yun ni ante. Ang bet, balasang ka. Diyak kaya ta panunutin ni ante, ngay ayunan da kayo. Isu nga agawid kayo nga rudan, uncle. Bakit? Apay dagita amalita. Nauma akon. Jakon urayan anakarkaro pa iti aramidam gapoy ti kinasugadurmaw. Amangan no saan tulaangan 5,000 ti takawam. Amangan no uray syakto pa yun nga asawam kat isaldam no awanan apulos ti pagsugal maw. Jakon urayan adumteng daytakan itaw. Isa pumanaw akon. Agtalawak tagsinatan. Ay, saan kumamot akasta? Bakit? Saan tangag sinsina? Please, saan ka pumambanaw? Naumak nga rodan kan ka, iso a pumanawak laangan. Makaamukan iti biagmaw. Asawa amon dagiti manok mo iti online. Diablo ka. Aramid ti diablo ta aramid mo. Agpaypayso ka din daytaw. Panawan na katalagan. Wala. Iso nga rod nga ingkabil ko iti do amaleta dagiti kagawa ak tapanawang kan. Makaamukan iti biagmaw. Ay, saan? Saan bakit? Kasyan nak, di nakpampanawan. Di ako nagsugsugal. Please, forgive me. Bakit? Please, mate. Please, release me. Let me go. Hala!
Agli si kay ti dalan ka! Impay-paysaw ni bakit ko, tinang panaw kanyak mang biyanaw. Nagbayag ana ay ayok, sakbay nagsublay iti sidong ko. Ngem inikanak iti ultimatum, ano sublyak ti panagsugal ko, ultimok metain. Ingka gumak nga raw ti nagbalew mang biyanaw. Impay gum ko ti salpon ko kini bakit ko, tapno jak maguyugoy manan, nga agsugal iti online. Aging ga naglabas tiyal daw, adanadlaw mi iti anak may nga day abroad mang supsuporta kada kami mang biyanaw. Apay ngay, adi matla umawagan ni Manay manipod iti abroad. Pinadas mo ka din nga inawagan? Wan, ngam din amat sungsong batan. 2 pa yun asan na nagpaupaw 8. Idinto ta binulan ide apawpawitan na ta. Ang mga no damot yor ornungan na iso asaan na makapauit ka data. Wan ngam saan mo't ngagpalya day jay ngagpawit idi ka data. Ay, madanagan akpaikit din. Ang mga no damot parikot di anak ta. Di nasaya at kasaritam tulangain. Padasum nga awagan. Barang no ibaga na, ti parikot na. Talaga a good boy kayo na, Angel. Saan kayo nga agtay-taya apulos? Ay sos, nalakaya ti maisina. Iso pang nga asim ka anakan. Di naksulisugan nga agtaya. Impaigam ko nga rodon kinantin be silpon ko tapno jakon masulisog nga agsugal. Sayang dagijay abakyaw no saan nyo masubot, Angel. Ay na, may amaw. Ada dumutla ti abak kong ti pangabak kaw. Iso asaanan. Pumanaw ka man, sulisog. Ha? Bakit? Ante? Ar-aramatan na ka ti Diablo, amang yar arasaas iti dakas nga aramid ka ni uncle mo. Ni Antimod. Nagdakis aklaunay nagsasaw. Kapag naman, insardeng na lang arudan ti agsugal, ngam umay mo pa'y sulisugan, tapno sobyan na day tama di nga aramid. Suluam day ta nga online palot. Ha? Patayam iti konsumisyon ni Bet nga asawam. Awan asen nga asawa. Anak, kumusta ka ditan? Apay adi ka matla umawagan. Aduter aramidek, nanang. Uray ko man no umawag ka, tapno ammo no anya ti mapaspasamak kang kadita. Sigod nga men nga inaldaw nga umawawag ka. No kwarta ti masapul yo, nanang. Awan ti may pawit ko. Zero balansak. Ha? Naibusan ti sweldo kita bulan. Isong awan na pulos ti kwartak. Eh, saan matlaang akwarta ti ibagak anak ko? Kaya't ko laang amaamuan ti kasasaad mo. Nasaya ti kasasad ko, nanang. Sige, bye. Ay, mabit lang. Awanan. Aapay akas jay muton ni Manay. Sabalit ang parparing na kanyak imong. Iso apadasam man akasao jay kasinsin ni Manay iji abroad. Ha? Padasam ti agdamag may papan ka ni Manay. Ang mga no damot ti parikot na di na ibagbaga kadata. Sige nga raw. Padasak akasaritan ni kasinsin na. Hello, Uncle Limong. Itaman tayo nakawag kayo. Ay, man baraw. Kumusta ka, Dad? Mayat mo, Uncle. Asin ni Apo Jaws. Nasaya, no kasta ka anakan. Anya ti may paiko kada kayo, Uncle? Ray. Agdamag ako mamay papankan ni kasinsin mo amanay. Sa baling amin tinatlaw mi kan kuana kadagi tinapalpalaba sa bulan. Kaslada saan na nasayat ang mapaspasamak. Uncle. Kinapudno na. Kaya't ko kung mga ibaga da ito'y kada kayo. Tiyak lang amin amo no kasano arugyak. Ngam itatada kayong tinangirwangan.
Ibagak nga rudan, Uncle. Anya day ka? Masya na ka masaron ka ni insan mani. Tanaadi ka ni ti online sabaw. Anya? Day tatipod na, Uncle. Awanan ti mabatbati iti sweldo na. Gapo iti kapapalot na iti online. Nagturo da mga ipusta iti si bubukol na sweldo na. Ayat na lang, adakkel ko mo ti abakan na. Kan makasubot ka, iti abak na. Ang nakarkaro lang mo't anaibos ti kwarta na. Tanagado mo ti abak na. Umut-utang pa nga rudon ka dagiti kababayan dito ayan, may Uncle. Ha? Nagmali na nga di kiti online palot ni Manay. Kato nagsingpot ti anak ka. Mas dawak nga rud, Uncle. Pagbaliwon na talaga ti sugal ti tao. Nang runa nung maadi ka. Basol mo, iso anak banag akas jay ti anak ta. Bakit? Sika, tinagisuro kan kwa na iti day nga online apalaot. Iso ana sursuro na mutaan. Anya nga ita, ison ti simublat nga adek. Awanan, saanan ang makaurnong iti kwartana gapo iti day taasugal. Nalipatan na tapayan adadakkel na. Iso adobyam ti agtrabaho tapno adda pagbiag ta. Saan ta namang namnama ka ni Manay ta sa balen tinaturturong na. Ay, anyamat tan ti kastoy. Nagsayat ti biyag ta iti jakpay nagsugsugal. Kanayon nga ti kwarta ta saan amang liway ni Manay amang tagkadata. Kanadapay dagiti mulmolak. Saan ta nga agkurkurang? Angam ita, awanan. Nalipatan na tandi anak ta. Pabasulom aday tabagem. Ay, bakit? Awan anyaman na nga uray saan natapawitaan. Tinapatag kumakat saan nga agsugsugal. Urnongan na ti kwartana, ta saan mo't nga agnanayon iji abroad. Ang anyamot taan, taadi kan iti sugal. Iso abasol mo daytoy imong. Ay, aminado akmo't bakit? Basol ko talaga. It's my fault. Nasaya at mo, taminado ka. Basol mo na awan ti maurnong di anak ta nga aging ga iti agawi doon. Basol mo no ima-ima ken nakangangaso mangpet. No jay tulaangan nagan na amane ti mani na. Ngam awan mo't apulos ti mani na iti bangkaw. Ha? Sika, tinangdadaan iti masakbayan di anak ta. Song-song ka nga ama. Ay na, maluksawa ka talaga kun ka, imaw! Daytoy ti parikot mi ita nga agasawa mangbianaw. Adik at talagan ni Manny nga anak may iti online apalaut. Uray kumamat no saan na kami napawitan, basta agurnong iti para iti bagina. Ngam sigon iti kasinsin na, talagang itaya na amin asweldo na tunggal agsweldaw. Maguguran kami iti kinaadik na iti sugal mangbianaw. Pagpabasulat ti bagay, kasyak tinakaamuan na iti dayta asugal. Pudno anay jakon dayta bisyo, ngam timutten anak kaw ti simublat. Anya nga tati kasayaatan nga aramiden, tapno idyan namutan, kat panunutin na te masakbayan na. Iwanwan na kumamang biyanong, to'y pagayam mo, imong ite launyon. Pagayam ko nga imong, masulbar daytoy no amu tayo lapdan te bagi tayo. Tanu malapdam tabagem kat pananutem ti mapasamak iti future mo, mapengdam tabagem nga agsugal. Isu nga igunam-gunam mo dita anak mo, nga awan tinasaya at nga ipaay ti sugal. Ipalagip mo kanayon na panunutin na ti masakbayan na. Kang runaan nga ipalagip mo dita anak mo, rebeng panunutin na at ipanagsugal kat dakes iti imatang ti Diyos.
Adaw ti agsugsugal asanda nga ipapaayan daytoy iti naanap a panagpanunot. Wenno pinagpanunutan da nga ta, mariknak ket swertek ita, agay ayamaksa, kung kunada, aginggang nga aglipasain, sa anak nga agsardeng bayat amababakak, daytan. No planom ti agsugal, saan kaday napintas nga idea maawatan pa yung umunan no kasano ang maapektaran ti psikolohiya ti amin abanag. Manipod kadagiti ay ayamam, agingga iti no manaw ti itaytayam, ken no kasano ka nga umawat iti panangabak wenno panakaungkos. Ti pagayatan mangabak iti sugal nga oray sana sigurado kadagiti resulta ket gagangay laeng. Nabayagay na panaway na padpadasan dagiti mannugal nga adda madiskubreda a sistema tapno mga bakda. Intay sukimatan dagiti biddot kapanunutan ni tilikudan ti ado a sistema ket tingitingan tayaw no apay. Malaksay dito sa magmamano nga eksepsyon, dagiti sistema iti panagtaya, wenno betting system akong kunada, ket pudnaw asaan nga agkoray. Nalakat agsugal, no agtaya tayo, no amu tayo dagiti resulta ti ayam. Ti gistayan panangabak, ket mabalay na makaguyugoy. Biddaw ti pamati ti daduma, ano gistay kan nangabak iti may sa betting system, ti kayat nasawain kahit dandanikan mangabak iti aktwal panangabak. Talaga makaayaw no adda tsansa mangabak, no maminsan narigat ti agsardeng, no amom tunggal ay ayam, kat mangipaaykan ka iti may sapay at tsansa mangabak. Iti kasta sitwasyon na apanan kan. Kasanaw no naabak ka manayn. Amin tayo kat nakapadas nga adda urayan na asaan mo't sumangpasangpat. Mabalin daytoy kat panagururay iti may sa bus. May sa nga awag iti telepono, wenno may sa agayem akasinarak. Kaano ka nga agsardeng nga agururay? Ken anya ti pakay na igan na daytoy iti sugal? Ti panagururay ket aglanglang makaguyugoy, makaayaw, ngem iti panagsugal, daytoy ket mabalen nga agturong iti panakaisagmak. Damor akayat mo ti bumaway, damor ang mailumlum ka iti gayong-gayong. Adaw manugal ti mamatpati iti magic tapno maaddan day tinaimbagagasat. Kahit mga bak iti sugal, peligroso ti kastaw ipapagayam. Saan tayo kumapailuyos iti daytoy saan nakapapate pantasya. Sakbay ngayon tayag pakada, kaya't kuman nga ibinglay tay maaon iti Biblia. No naagum kay ti kwarta, awan to ti panakapnag mo. No tarigagayam ti bumaknang, di mo maala amin akayat mo. Awan serserbina. Oh, right. That's right. That's right. Ala, kastamanin gagayam, aging gangay ti sumarunumanan ngayon tayo panaglalangin. Que Dios nos bendiga a todos. Diyos tagnina kada kayo, amen. Bye-bye! Thank you so much, kadrama! Kung gusto nyo dagiti dramas tayo, share, like, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!